Good morning, everyone. Good morning, sir. Good morning, sir. Good morning, sir. Morning, sir. Morning, sir. Good morning, sir. Just wait, lah. Um, स्क्रिन आएको छैन है। Share screen. Start. स्क्रिन आएको छैन है। Yes, sir. No, sir. No, sir. Yes, sir. थिएन। Okay, fine. अब आयो है। Yes, sir. Okay, so Yes, today we'll talk about molecular mass. Okay, so molecular mass is the sum of the atomic mass of the element present in a molecule. Okay, so this is the basic definition of molecular mass. So तिमीले गर्दैमा आएको हो यो molecular mass कसरी निकाल्ने? For example, if you have a water, है, so water छ, so water को calculate the molecular mass भन्यो भने you have to simple add of the total mass है, individual mass लाई जोड्दै जानु पर्यो. For example, water hydrogen को 1 हो plus there are 2 hydrogens, so भनेपछि you need to multiply it by 2, then oxygen को 16 है लगभग. So त्यो गर्दाखेरि कति आउँछ? So it's a 2 plus 16, so this gives you 18. So 18 U लेख्छ unified mass. So this will be the molecular mass. Molecular mass भन्नाले one molecule, एउटा molecule को mass कति हुन्छ, that is molecular mass. Right? Similarly, other example ma, this is CO2. If you want to calculate the molecular mass of CO2, then carbon को you know it's 12 plus oxygen को 16 भयो, so 2 into 16. There are 2 oxygens here, so गर्दाखेरि 12 plus 16 to the 32, so this gives 44, so 44 U. Okay, so in this way you have to calculate it and you know it. यसमा केही साह्रो छैन, right? So molecular formula ले जुन चाहिँ भन्छ त्यसमा you need to calculate and values हरु अलिकति याद गर्नु ल, याद भइहाल्छ पनि. जस्तै हाइड्रोजन को 1 हो, कमन को अक्सिजन को 16 हो, कार्बन को 12 हो ल, 12 point something आउँछ अब हिजो क्याल्कुलेट गरेको, that is the average atomic mass, but हामीले म्यानुअली क्याल्कुलेट गर्दाखेरि we just take 12 only. Okay,
बट अब प्रब्लम चाहिँ के आउँछ भन्दाखेरि जस्तै आयनिक सल्टमा अलिकति प्रब्लम आउँछ है आयनिक सल्ट so ionic salt when you talk about NaCl okay so NaCl लियो भने how it is like अघिकोमा जुन चाहिँ छ नि वाटर हेर्यो भने वाटरको स्ट्रक्चर इफ यु सी दिस इज समथिङ लाइक दिस यस्तो हुन्छ नि त वी शेप हुन्छ वाटरको हैन ओ हुन्छ दुईपट्टि HH हुन्छ and if you see carbon dioxide so carbon dioxide is also a linear okay म यो स्ट्रक्चर बनाउँछु यो स्ट्रक्चर एक्ज्याक्टली त हैन बट you can imagine this one okay so एउटा पर्टिकुलर फर्मुला छ नि फर्मुलाको स्ट्रक्चर हुन्छ नाउ NaCl now coming to the NaCl मा it is not like that now यो आयनिक हो फेरि Na प्लस र Cl माइनस हुन्छ त एउटा Na र NaCl यसरी बसेको हुँदैन ओके अब यो यसमा चाहिँ स्पेसिफिक यो सोडियमको लागि यो क्लोराइड भन्ने हुँदैन बिकज व्हेन यु सी द स्ट्रक्चर इज समथिङ लाइक दिस Na प्लस देन Cl माइनस फेरि Na प्लस Cl माइनस यसरी बसेको हुन्छ एन्ड हियर Na को फेरि तल Cl माइनस बसेको हुन्छ यहाँ Na प्लस बसेको हुन्छ यहाँ Cl माइनस बसेको हुन्छ Na प्लस बसेको हुन्छ फेरि यसमा तल गयो भने Na प्लस Cl माइनस Na प्लस Cl माइनस देन अगेन गयो भने Cl माइनस Na प्लस Cl माइनस Na प्लस आयनिक सल्ट हो नि त नाउ अब भन्नु सक्छ कि कुन चाहिँ सोडियमको जोडी चाहिँ क्लोराइड हो भनेर यु क्यानट से नि त है अब इफ यु टक अबाउट दिस सोडियम यो सोडियमलाई कन्सिडर गर्दैछ भने यो सोडियमसँग एट्याच भएको क्लोरिन चाहिँ कुन चाहिँ हो त यसमा त यता पनि छ यु क्यान सी हियर है साइडमा फोर क्लोरिन एटम छ र यो त वान लेयर भयो यसको माथि अझै अर्को लेयर पनि हुन्छ अब एक्ज्याक्टली सोडियमको माथि क्लोराइड हुन्छ त्यस्तै प्रकारले यो लेयरको तल्लोपट्टि पनि अर्को लेयर हुन्छ सो इन जेनरलमा एउटा सोडियममा 6वटा क्लोरिन चाहिँ टाँसेको हुन्छ बुझ्दैछ सो एउटा सोडियममा 6 क्लोरिन चाहिँ अट्याच भएको हुन्छ डाइरेक्टली इन कन्ट्याक्ट हुन्छ so you cannot say that this particular sodium is attached to this particular chlorine जो चाहिँ हामी माथि चाहिँ भन्नु सक्दैन जस्तै यो वाटरमा you can say that this oxygen molecule is attached to this particular hydrogen दुईटा हाइड्रोजन पर्टिकुलर सँग अट्याच भएको छ and they are covalently bonded similarly in case of CO2 also you can say that carbon is bonded with this particular two oxygen okay they are covalently bonded but here in case of iron you cannot say that this is particularly bonded with this particular chloride but formula le ke bhancha bhandakeri formula le again it says NaCl so NaCl matlab it's basically the ratio यसले के बुझाउँछ भन्दा रेशियो बुझाउँछ ओभरअल क्रिस्टलमा if you count the sodium and chloride now यो यसमा पनि हामी काउन्ट गर्न सक्छ so sodium is to chloride ion ko ratio if you calculate there are how many sodium 1 2 3 4 5 6 7 8 so 8 is to 1 2 3 4 5 6 7 8 8 is to 8 छ हैन so यसलाई काट्दाखेरि 1 1 जान्छ so we can say that it is 1 is to 1 ratio so overall crystal लाई हेर्दाखेरि we can say that एउटा सोडियमको लागि एउटा क्लोराइड अवेलेबल छ so the ratio maintained here is 1:1 okay it just so ionic solid मा जुन चाहिँ फर्मुला ले भन्छ that gives just a ratio not a particular bond okay so यस्तो केसमा चाहिँ we cannot take molecular mass किनभने यसमा मोलिक्युलै हुँदैन नि त किनभने अघिको जस्तो वाटर जस्तो पर्टिकुलर मोलिक्युल हुँदैन यसमा चाहिँ एउटा चाहिँ थुप्रोसँग बन्डेड भएको हुन्छ okay so in an average ma if you see then the ratio will be 1:1 as formula ले भन्छ NaCl so यस्तोको लागि चाहिँ के गर्ने भन्दाखेरि यस्तोको लागि चाहिँ we have to calculate this formula mass okay so formula mass
कसको लागि एप्लिकेबल हुन्छ भन्दाखेरि आयोनिक सलिड So what is formula mass? So formula mass is the sum of the average atomic mass of each atoms represented in the chemical formula. So chemical formula ले जति भनेको छ त्यसको एभरेज एटोमिक मास लिँदाखेरि जुन चाहिँ निस्किन्छ that is called formula mass. So याद गर्नु पर्यो कोभ्यालेन्ट मोलिक्युल को चाहिँ मोलिकुलर मास हुन्छ भने आयनिक मोलिक्युल को चाहिँ फर्मुला मास हुन्छ ल. So for example अब NaCl नै गरिहाल्नु. So what will be the formula mass of NaCl भन्यो भने sodium is 23 plus chloride is 35.5 हुन्छ ल. These are the values you need to remember. So add गर्दाखेरि 5 6 7 8 so 5 so 58.5 U हुन्छ. Okay, so याद गर्नु है सोडियम को मास is your 23 AMU हुन्छ and chloride को is 35 35 कि 37 हो 35.5. Okay, anyway केही छैन just check ला. Yes, it's fine. 35.45 sir, but it's a 35.5. You can take la. Okay, so clear with this one? बुझ्दै छ? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Getting. Okay, so you have to understand formula mass कहाँ use हुन्छ र molecular mass कहाँ use हुन्छ. The next concept छ that is a mole concept. यो class 9 मा पनि पढ्दै आएको कुरा हो. Okay, so mole concept चाहिँ अलिकति you have to understand like this that mole is basically a number ल. So mole भन्नाले चाहिँ एउटा it's basically a number ल. यसलाई compare गर्दाखेरि चाहिँ you have to compare that 1 dozen. Okay, so 1 dozen of banana भनेको how many? 12. Okay, so it's you have to compare so something like that 1 dozen. So it gives 12 number, right? 12 numbers अथवा 12 items whatever. So त्यसै प्रकारले mole is also a particular number हो. So 1 mole भनेको चाहिँ कति हो भन्दाखेरि चाहिँ 1 mole means it's basically 6.022 into 10 to the power 24. Okay, so 24 it could be particle, it could be atoms, it could be anything. So 1 mole means it's basically 6.022 into 10 to the power 20. 10 to the power 23, oh, not 24. 10 to the power 23. 6.022 into 10 to the power 23 particles. So, ल अब यो कन्सेप्ट चाहिँ कहाँबाट सुरु भयो भन्दाखेरि चाहिँ यो पनि फेरि कार्बनसँग कम्पेयर गरेको छ. सो बेसिकली अर्को डेफिनेसन हेर्दाखेरि सो 1 okay I'll just write it 1 mole is the amount of a substance that contain as many particles or entities as there are atoms right la.
Asthmatic particles are entities that are atoms in exactly 12 gram of the C12 isotope. Okay, so भन्नुको मतलब हामीले 12 ग्राम ल so 12 ग्राम कार्बन 12 atoms लिँदाखेरि जतिवटा पार्टिकल आउँछ so that is equals to 1 mole. So this is the standard definition. So 12 gram of 12 gram of C12 atoms लिँदाखेरि so 12 gram मा कतिवटा atom चढ्छ भनेर हेर्यो भने चाहिँ so it will be exactly answer आउँछ 6.022 यदि याद गर्दा हुन्छ but the exact figure if you want to go it will be 67 into 10 to the power 23 atoms. So it order answer 6.022 1367 into 10 to the power 23 atoms. And that is known as 1 mole. Okay. So now अब यसबाट तिमीले एउटा कार्बन एटम को कति ग्राम हुन्छ त्यो निकाल्नु सक्छ हैन यहाँ हेर ल 12 ग्राम अफ एटम्स कार्बन एटम को चाहिँ 12 ग्राम अफ C12 atoms contain यतिवटा एटम्स भनेपछि एउटा एटम्स को मास निकाल्नु पर्यो है सो एउटा एटम को मास निकाल्दाखेरि के गर्नु पर्यो 12 डिवाइडेड बाइ सो एकछिन ल सो मास अफ 1 C12 atom is equals to चाहिँ के हुन्छ 12 yes 12 divided by 6.022 into 10 to into 100. I'll just write the exact value 1367 into 10 to the power 23 गर्यो भने चाहिँ यति आउँछ नि त Okay, this is just a unitary method के छैन 12 ग्राम को सुन नि त 6.0221367 into 10 to the power 23 atoms को मास चाहिँ 12 ग्राम हुन्छ भने एउटा एटम को मास कति हुन्छ निकाल्न सक्छ नि त हैन So if you do this calculation your answer will be 1.992648 into 10 to the power minus 23 ग्राम आउँछ ल यो चाहिँ एउटा कार्बन एटम को मास एउटा कार्बन एटम को मास so mass of 1 C12 carbon man फेरि carbon 12 को atom if you calculate it will come like this okay then other topic that we have to discuss is percentage composition okay so percentage composition भन्नाले बेसिकली एउटा कम्पोनेन्ट को पर्सेन्टेज कति छ ओके सो यसमा दुईटा हुन्छ एउटा हुन्छ मास पर्सेन्टेज हुन्छ अर्को हुन्छ रेशियो पर्सेन्टेज ओके उसको नम्बर पर्सेन्टेज पनि हुन्छ दुईटा ल so normally we talk about mass percentage so formula if you see so mass percentage of an element is equals to mass of that element in the compound
into 100 ल अलिकति आउँदैन whole divided by molar mass compound. Okay, we haven't talked about molar mass, right? Anyway. Suppose water लियो है example ल so water मा you need to check hydrogen र oxygen को mass ratio कति छ so hydrogen is 2 component is to oxygen को is 16 ठीक छ so total mass हुन्छ हाम्रो 18 आउँछ है so mass percentage so if we are to calculate the mass percentage of hydrogen so mass percentage of hydrogen is equals to mass of that element in the compound. So यसमा हाइड्रोजन को कति मास छ त 2 छ ओके किनभने टोटल मास चाहिँ हाम्रो 18 हुँदैछ नि त okay so यहाँ फर्मुला mass of that component in the compound so mass is 2 divided by total molar mass of the component molar mass यानी we have to take 18 okay molar mass र molecular mass मा अलिकति डिफरेन्ट छ I will come to that one but value same है हुन्छ खाली युनिट मा डिफर हुन्छ into 100 okay so 1 2 9 is 18 so it's 9 ले multiply गरे 9 1 is 9 10 9 फेरि 1 is 9 10 11.11 something so it is 11.11 percentage आउँछ ल 11.11 percentage. Now, what will be the mass percentage? Mass percentage of oxygen. So, mass percentage of oxygen check गर्नु पर्यो भने चाहिँ it will be oxygen को mass कति छ त 16 छ total mass is 18 into 100 गर्नु पर्यो okay so यसमा so if you calculate it 2 is a 16 2 9 is a 18 हैन so 9 9 1 is 9 so it's 11.11 so गर्दाखेरि 88.88 हुन्छ percentage 88.88 percentage okay अब यसमा चाहिँ अर्को in other way also you can do like or if you want to calculate in other way यो त simple थियो mass percentage of oxygen गर्दाखेरि चाहिँ you can also do it's 100 minus mass percentage of यो oxygen है mass percentage of hydrogen गर्दा पनि हुन्छ है ल so 100 minus mass percentage of hydrogen कति आएको छ 11.11 so if you subtract it you will get it is again 88.88 89 आउँछ ल राउन्ड अफ गर्दाखेरि 100 minus 11.11 yeah 89 आउँछ सो त्यो राउन्ड अफ गर्यो भने इट इज केही प्रब्लम छैन त्यसमा पर्सेन्टेज ल so you can do in that way also ल कोही बेला घरिघरि डिभिजन गर्नु भन्दा सबट्र्याक्सन सजिलो हुन्छ so you can do in either this way also यो मेथडले गर्दा पनि हुन्छ एउटाको चाहिँ निकाल्नु पर्यो किनभने टोटल आउट पर्सेन्टेज भनेको we are talking about out of 100 right so out of 100 मा एउटाको निस्किसक्यो भनेपछि अर्कोको डाइरेक्टली 100 माइनस दैट भ्यालु गर्नु साथ अर्कोको आइहाल्छ इफ देयर इज अ जस्ट टु कम्पोनेन्ट तीनटा कम्पोनेन्ट छ भने चाहिँ दुईटाको त्यो 100 माइनस त्यो दुईटाको गर्नु पर्यो त्यो गर्दा थर्ड कम्पोनेन्टको आउँछ okay similarly
I'll just do another one. यो केही छैन, जस्तै okay. मोलर, अब I'll come to that one ल. मोलर मास भनेको चाहिँ के हो भनेर, मोलर मास अघिको थियो मोलिकुलर मास. नाउ दिस इज मोलर मास. सो मोलर मास भनेको चाहिँ मास of one mass of 1 mole, mass of 1 mole of substance. So mass of 1 mole of substance is basically molar mass. ल जस्तै अब वाटर, फर एक्जाम्पल वाटर को लियो. सो वाटरमा वाटरको फर्स्टमा मोलिकुलर मास हेर्यो भने इट इज जस्ट 2 + 16. सो दिस गिव्स 18U है. र मोलर मास MOLAR मोलर मास भन्यो भने चाहिँ के हुन्छ, मोलर मास भनेपछि 1 मोल अफ सब्स्टेन्स भनेको छ हैन, को मास. सो एउटा मोलिक्युलको मास चाहिँ तिम्रो 18 आउँदैछ भनेपछि 18 इन्टु कति गर्नु पर्यो, 1 मोल इज 6.022 इन्टु 10⁻23. ल त्यो गरे भने तिम्रो टोटल युनिट आउँछ U. ठीक छ. र मोलर मास चाहिँ नर्मली इन टर्म्स अफ ग्राममा क्याल्कुलेट गर्छ. सो यु हेभ टु मल्टिप्लाई 8 इन्टु 6.022 इन्टु 10⁻23 ओके इन्टु 1 AMU भनेको कति ग्राम हो, 1.66056 इन्टु 10⁻24. ल यो गर्दाखेरि एक्ज्याक्टली तिम्रो आन्सर आउँछ 18 ग्राम आउँछ. ल यु क्यान क्याल्कुलेट इट एट क्याल्कुलेटर गर्दा पनि हुन्छ. इफ यु हेभ अ टाइम यु क्यान डु इन रफ. सो मोलर मास सुन है, मोलर मास भनेको चाहिँ 1 मोल अफ सब्स्टेन्सको. 1 मोल अफ सब्स्टेन्स भन्नाले 1 मोलको अघि भनेको छ द्याट इज 16.022 इन्टु 10⁻23 वटा पार्टिकलको मास. सो 6.022 इन्टु 10⁻23 वटा पार्टिकलको मास जति छ त्यसलाई हामी भन्छ मोलर मास. ओके. मोलिकुलर मास भनेको एउटा मोलिकुलको मास. एउटा मोलिकुलको मासमा जहिले पनि युनिट लाग्छ U, युनिफाइड मास. जस्तै वाटरको 18U आइगयो. तर वाटरको मोलर मास कति हो भने 1 मोलको मास कति हो भने चाहिँ 18 इन्टु त्यो नम्बरले मल्टिप्लाई गर्नु पर्यो नि त. We called it Avogadro's number. So it's a 6.022 into 10⁻23. Okay, so यसले मल्टिप्लाई गर्यो भने तिम्रो मोलर मास आउँछ. तर युनिट U नै बस्छ. तर हामीलाई युनिट U चाहिएको हैन, युनिट हामीलाई ग्राम चाहिएको. सो यो युनिफाइड मासलाई चाहिँ ग्राममा कन्भर्ट गर्दाखेरि चाहिँ 1.66056 इन्टु 10⁻20 माइनस यहाँ बिर्सेछ है, -24 ग्रामले मल्टिप्लाई गर्नुपर्छ. सो व्हेन यु मल्टिप्लाई इट, सो भन्नुको मतलब इफ यु मल्टिप्लाई, अब मेरो मेन इन्टेन्सन चाहिँ के छ भन्दाखेरि यो जुन चाहिँ छ नि 6.022 इन्टु 10⁻23 इन्टु 1.66056 इन्टु 10⁻24 मल्टिप्लाई गरे भने यो आन्सर कम्स एज अ 1. याद गर्नु है, 1 आउँछ. ल अब तिमीले म्यानुअली गर्दा 1 एक्ज्याक्टली छेउछाउ नआउला, बट इट विल बी 0.999 समथिङ आउँछ. बट एक्ज्याक्ट भ्यालु इफ यु टेक देन यु विल गेट द 1. ठीक छ. सो मोलर मासमा चाहिँ, सो भन्नुको मतलब मोलिकुलर मासमा जति हुन्छ द्याट इज U हुन्छ भने मोलर मासमा सेम भ्यालु ग्राममा हुन्छ.
So suppose now next is ethanol. Ethanol, right? So ethanol banale C H3CH2OH. So this is ethanol. So इसको molecular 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 mass. So कति हुन्छ भन्यो भने there are two carbons है. So carbon 2 means 12 into 2 भयो carbon को. So it is 24. Then hydrogen how many? 3, 4, 5, 6. So 6 odd hydrogen. So 1 into 6 odd hydrogen गर्दा 6 भयो. Then oxygen एउटा छ. So 1 into 16. Whatever. The 16 हुन्छ. So if you add it, कति आउँछ? 24 मा 6 गर्दा 30, 46. So 46. So molecular mass सोध्यो भने it is 46 U लेख्नु पर्यो. Molar mass. So molar mass कति हुन्छ यसको? 46 gram. Yes, correct. So it is 46 gram हुन्छ. Okay, molar mass is 46 gram. Clear? अब molar mass. So कसरी आयो भन्दा molecular mass मा molar mass भनेको 1 mole को if you multiply it you will get exactly 46. So now mass percentage. Suppose mass percentage हामी यो टपिक गर्दै थियो. So mass percentage of hydrogen गर्नु पर्यो भने कति हुन्छ? So hydrogen को total mass कति छ यहाँनेरि? 3, 4, 5, 6. So 6 छ. 6 divided by total mass is 46 into 100 गर्नु पर्यो. Okay, so 2 ले गरौँ. 2 3 जा 6, 2 4 2 2 जा 4, 2 3 जा 6. So 300 by 23 हुन्छ. So if you calculate it 300 by 23. So it is around 13.04% आउँदैछ. Similarly, mass percentage of oxygen गरेर oxygen is 16 छ, एउटा मात्रै छ 16 by 46 हुन्छ into 100. So is equals to 16 हैन. So 2 ले नै काट्दै जाउँ. So 2 8 जा 16, 2 2 जा 4, 2 3 जा 6. So again 800 by 23 हुन्छ. So divided by 23 आउँछ. So it is around 34.78%. And now mass percentage of carbon. So mass percentage of carbon के गर्नु सक्छ भने मैले 100 minus यो दुईटालाई जोड्नु पर्यो. कति छ अगाडिको? 13.3. 13.04 plus 34.78 गर्दा हुन्छ. यो सजिलो हुन्छ. So 100 minus, so if you add it, plus 34.78. So 47.82 हुन्छ. So if you subtract with 100, then it will be 52.18 approx यति नै हुन्छ percentage ल. So यो पनि डल्लै percentage हुन्छ. So यसलाई पनि यसो गरेर percentage गर्नुपर्छ ल. You can use other bracket here. Percentage is the unit. ल, so यसरी गर्दा हुन्छ individually, otherwise directly गर्दा पनि हुन्छ. That so in that way you can calculate the mass percentage ल. Fine. Okay. The next is
molecular formula दुईटा एउटा टर्म छ इट्स molecular formula and empirical formula molecular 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 formula. So molecular formula it shows the exact number it shows the exact number. It shows the exact number of different types of atoms present in a molecule. So this is the definition of molecular formula. For MULE, molecular formula. So भन्नुको मतलब, so when we talk about water, so it is H2O. Okay, so यसो गरौँ पहिला water गरौँ water. So water is H2O. ल त्यसै प्रकारले कार्बन डाइअक्साइड कार्बन डाइओक्साइड कार्बन डाइअक्साइड भन्यो भने CO2 है. त्यस्तै प्रकारले हाइड्रोजन पेरोक्साइड सो हाइड्रोजन पेरोक्साइड भन्यो भने के हुन्छ H2O2 है. त्यस्तै प्रकारले बेन्जिन सो बेन्जिन भन्यो भने द फर्मुला इज C6H6 है. त्यस्तै प्रकारले 4 5 इथेनोल भन्यो भने C2H5OH यसरी लेख्दा पनि हुन्छ. अदरवाइज नर्मली अघि गरेको CH3CH2OH लेख्दा पनि हुन्छ है. सो एक्ज्याक्ट फर्मुला जुन चाहिँ बताउँछ त्यसलाई चाहिँ भन्छ हामी molecular formula. It shows the exact number of different types of atoms present in a molecule. So यसलाई भन्छ हामी molecular formula. Okay, so next topic हाम्रो empirical formula so that we will continue on Tuesday.